Akhatni LSA team ni kanei ti hei aseimei tuang final match sa lou bam khang nang rui kapah palou bammei khang ti hei praise the Lord, hallelujah twna nang ta thuanc ku pi tuang the. Poubauhmei Ravguangc, kaniw rui asat makmei lungc khou mei tuang palup talihmei mei tuang aniu ma khou louna bammei tuang swan daihmei ti hei laa khang kanei rui palup puni the. Poubauhmei mi khuay ni ngammei ngam makmei twmei hei ni nai bam nuh the. Akhat tu ngam puni the, akhat tu ngam mak puni. Ntaw ta kei nimei tuang lungc khou hei nang zanc khou tiguloumei le kazauhna ntaw kahouh mak rui thauna suamei nganv changzaylou puni khang tarui twna Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou tiguloumei le kazauhna suaihiamlou khang nai pi tuang the. Amen. Welcome song Matthew Thai Malingmei taw hei laalou pun the. He Pou Jisu, zianthaymei kaipouc, nang tuang zauzian hei kasi phu ngam ma. He Pou Jisu, zianthaymei kaipouc, nang tuang zauzian hei kasi phu ngam ma. Kaguang bam pak ta i patlou duna, lungcsi rap ramei lulung khat swna, Bethlehem guay kai khou puatlou. La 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 la. Lauziu gangmei nunc, lauziu gang bam khou, kau ganv chana ri, khudam kachinlou. Lauziu gangmei nunc, tei ping bam khwan e, Gabriel rui ping rana, meina cham ninlou. Kaguang bam pak ta i patlou duna, rat ramei, lulung khat swna Bethlehem guay kai khou palou. La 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 la. Ti si si mei ri. Khwan gaymei khatni kabah gaymei ruina aniu tuang closing ceremony tuang welcome song swloumei khang ta Pou Mathiu Thai Malingmei ta kanganv ma nga thuanc ku the. Rey tap tapmei khou Welcome address by Kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Malingmei. Kumna kaneimei khou Vice Chairman the third, aniu kaina swmei, Gainilung twmei, Tamenglong tuang DRDA tuang EA ta ni kaneimei khou thuanc ku the. Kumna katham thumhmei khou guest of honour, niw nzianmei, niw taw swmei, nam tuang secretary, Lingzianang kamei tei ni thuanc ku the. Kumna kanei pammei swna guanglouna bammei, Apula tei ni thuanc ku the. Kumna tawmei tuang bam khou guanglouna bammei, nam tuang chairman, kumna kathei ganv sw ganv dai nunc, church tuang leader nunc, kaniw guayna tei ni mpeyna khang thuanc ku the. Kumna aram Thauluan khou rui, aram Panlong khou rui, nam kainingmei guay khou rui, leader nunc guanglouna bam gaymei guayna tei ni thuanc ku the, twmei ta kumna salou pu tuang the. Mi hei host team SYC Suanram Youth Club tuang players nunc pang the. Kumna ai dingthaumei hei, mati akhatna asei hei aniu khou guanglouna bam gaymei, aniu tuang dais khou dungclouna bam gaymei guayna khou kaluaina kaulou dammei tuang e. Kumna kaniw ta kaluai twna kumna organizing committee biak thangc rui khatni Suanram Youth Club biak thangc ruina chakhwang swmei tei kumna lelou ni e tw tuang e. Kumna taw dingthaumei hei, aniu khang taruh runamei tuang closing ceremony khou hei kazauhlou mak ke thei, mapung pha ni tu hamh mak ding the, gay lak ding e twna, kaniw tuang taanv tinmei azuh galou lana, kaniw tuang kungmei ganv azuh galou lana, kaniw tuang office ganv azuh galou lana, Liangmei Brothers team final kuna ta hei flop ready swna bam gay tuang the kaniw guay. Kaina nunc swmei kasna puna swmei kaguay ta ningthuklouna, kumna duina ta kai ra khou, reyliangmei khou aniu rui chakhwang swna bammei, aniu tuang chief guest, asei closing ceremony tuang chief guest swlouna bammei aniu rui kungmei pou, kazanc sa rau masa mak Gainilung Guanmei AE. Kaina thuanc ku the, chakhwang swloumei gin swna guangloumei, aniu nzianmei, aniu pou swmei pou Lingzianang Kamei, Secretary, Suanram Village Authority. Kumna presentation ganv ta thu mei khou tu swmei Lingzianang Kamei ruina taw e, kaganv tei guanglalou kan di tho. Speech from Lingzianang Kamei, Village Secretary. Daina thuanc ku e. Sa e, tingnei gayna tiiloumei khang, khatni tournament kahowmei khou ruina, sa e luaimei nganv ndukloumei khang ta thuanc ku e. Mak e, ke chakhwang swmei swna laalou pu tho. Thuanc ku the laaloumei khang ta. Kaneimei khou Brothers Matthew Thai tini guanglou o. Local tuang talent hei di gaymei nai lana, aniu season mak bammei thu nuh mak khe. Envelope ni kasi mak khe, cham ni cham dam khe ki. Ta rap khalou ni the kasang gay mak ge. Tiilalou pu o. Ya. Khamhmei khou, aram Suanram Village Authority bik thangc salou ni the. Kapang kazang thangc bammei, kumna ke the, kapang twn ruina team guangmei nunc nai. Kun charai ni kumna tournament nai da bam pu the, nangniw tuang play gaymei, talent gaymei hei guangna paluplou pu o, kumna lianlou da pu o twmei. Kumna duina na salou, swmei sw kan the, thuanc ku the. Thuanc ku e. Aniu tuang guest of honour ruina ni encouraging swmei, motivate swmei, namna nunc guay ta changzaylouna, raclou dilouna bammei khang ta ni kata ni thuanc kumei dauhmei tuang the. Mathangc khou special number hei naina bam the. Pou Mathiu Thai Malingmei ruina guang laalou dat kandi tho. Kadi khou samei guay le, man gay di khou, cham pan cham ga, san rei pan rei, ntam ni the, asei tingmik hei, man gay di khou, samei guay le, man gay di khou, man gay di khou. Aniu khumai guang dat tu khou, ariu dat khou, zianmei thiu e. Ha, aniu khumai guang dat tu khou, ariu dat khou, zianmei thiu le, mu kaniw de, asei lulu, mu kaniw de, asei lulu, kaipouc rui mei guay ta, ariu dat maksan, suaihiam tiilou pu diu, man gay di khou, zianmei guay le, man gay di khou. Mikdui kaina goodbye kadi, mei guayna rui, tinlian lana. Ho, mikdui kaina goodbye kadi, mei guayna rui, tinlian lana. Ai kumna ai, tat ri thui ni cho. A kumna ai, tat ri thui ni cho. Kaipouc rui, mei guay ta, ariu dat maksan, suaihiam tiilou pu diu, man gay di khou, zianmei guay le, man gay di khou, cham pan cham gay, suan rei pan rei, ntam ni the, asei zingbangc rui, man gay di khou, mei guay le, mak gay di kho, mak gay di kho, mak gay di kho. Thuanc ku e, thiu thay malingmei ruina sumchuina swloumei khang ta. Tau thu chief guest ruina kaganv ta guang laalou kan di tho. Kumna sei hei, kummei tuang nuaina tuang Japan how lana, neihla cham khang, khatni aniu khat le khat ta katiu thay mak khwan sina katiulou kari khang, hei kummei tuang kakum kaganv gaymei khatni aniu mbaanv tuang sakin swna bam khwan sinina, mui ni neihla cham khang, kadaw samei kakum kaganv gaymei, tingnei gaymei tiilouna bammei tw hei, Ravguangc tuang zauzian paan e. Hei kumna rey liangmei khou aniu ta damcloumei kaipouc Ravguangc tuang ma, daina thungc ku lou nimei tuang the. Hei kumna kaneimei khou ruina, asei hei mi tuang tournament langna da bammei Asa Bamduan Trophy tuang organizing committee nunc guay tini kumna, abik thara khou thuanc kumei ndauhpui tuang e. Mi ni ramh e, tau hei nam khou kapi kaga swna bam gaymei, nam tuang village tuang chairman, secretary, hei kumna the church tuang leaders bam gaymei, pastor, deacon, mi ni ramh ma tau hei katuang katuang society khou active members na bam gaymei, leaders bam gaymei, president, secretary, mei na guay tuang ma thuanc kupui tuang e. Salou tanimei twmei thu, organizing committee hei, hei kummei tuang tournament lang patmei twmei peyna khang, ryanramei katuakmei azu aringna bam kan e. Kaniw khou tu khang zang khang thay mak, zip khang thay mak, ryanrana, lakna talou e paan khou mi tuang tournament hei ni gayna asei ngammei lung kumna takeyna bammei tuang the. Mi khang tini abik thanana thuanc ku ta kaluaina kumna sa ta nimei tuang the. Mi na ramh ma, mi tuang tournament khou kaniw tuang taanv tinmei azuh khalou lana, judge swlou khang kum the, umpire swlou khang twna, kaniw guay ruina, kaniw tuang zaeng tei khalou lana, kaniw tuang support tiilou lana, kaniw guay ruina encourage louna guangna bammei referee nunc kaguay khatni ampha tuang team nunc guay tini, abik thana ni kumna neihlamei thuanc kumei de kumna ndauhlou dat pui tuang the. Committee nunc khang talei na khwan sinina abik thana ni presentation de kumna tiilou ni e. Sa nimei tuang the. Hei kumna kanei khou na, khatni khou sa towlou kanimei ruina, asei hei, meic chana swmei mathiu thay rui ni kumna lu gaymei swlou the. Mi khang tini peyna thuanc ku e, tuang kaipat talei nimei guang, mathiu thay tw rui ni guang hamlou dui khang zaeng how e. Kaina inspection hei swlou diu khang zaeng how pui tuang the. Match tei kahow nuh khang, thuangc palou diu khang zaeng how e. Welcome song khou. Kathumh takmei Asa Bamdun trophy tuang asei hei. Fighting match lou nimei taw, kanei team kanei guanglouna bam the. Mei tuang ground lung khou guangna bam khou Poubauhmei rui Ravguangc tuang suaihiam tiilou, kanei khou nchunzakmei, kanei tuang palopmei khou maansei guay howlouna, maansei guay lungning khou nchunzakmei tei naina gay ding e twmei ta maansei kathuic rui thuanclou khang ni kanei khou Poubauhmei rui na kazauhna paloplou khang khou hei nai tuang the. Bam khou lui ni sam lung rui pam cham lum chamlou pu di khang rui Ravguangc Nazaretmeipu Jisu zanc khou hei guay sinlouna thuanc ku nai tuang the, Jisu zanc khou. Amen. Ntaw host team Suanram Youth Club versus Liangmei Brothers team from Tamei kanei kanei final match taw hei plup sina plupna bam e. SYC ruina Liangmei Brothers team khou goal akhat taw hei chang gualou kan the. Host team rui Liangmei Brothers team khou goal akhat chang gualou kan the. Pang kazang khou ni lagay lugayna kaulou lana meic guayna how gayna mei tuang match tei kumna takai khou meic guayna zang approve lou khou. Mei tei meic guayna khou request bammei tuang the. Ni host team SYC tuang manager the. Khatni kaniw guay hei substitute pang mathang gu ta hang ready swna bam pang the. Kumna taw hu khou dingna bammei na SYC tuang coach the, kaniw official pang the. Ni hei Liangmei Brothers team from Tamei substitute pang khatni official nunc pang kaniw guay taw hei final match plupna mathang khou ready swna gut khang chamdana bam ngai pang the. Kumna zauc chuyna zaucna ni bam e, umpire ga guay rui ni zauc. Keeper rui nim, na nimlou kan hei.